ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:01 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangaran kang Newsbase, Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez, digdi po sa DCGB, mga bareta ngunyan para sa aga, GB garantisadong bareta. Enot sa dispatchos kan bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol, si Chief Jimmy nasalita. Chief Jim Pade, marhay na hapon, please go ahead na. May memorandum si Mayor Jan Trinidad Canawas sa Gabos na punong barangay kung saan ang subject weekly clean up drive in preparation for Holy Week. Nagkapirang simana na sana Holy Week na kung saan dakol na naman ang mga balikbayan sa mga pilgrims, turista, asin mga mauruli sa mga barangay, sa mga kapamilya. Ang katuyuhan makisumaro sa reliyosong pagtubod at pagbisita sa mga simbahan arog digdi sa St. Michael de Arcangel ang patron kan Banuan Canawas para magpartisipar sa tradisyonal na prosesyon. Ang kasuguan ni Mayor Trinidad sa mga kapitan dapat imobilisar ang mga residentes for a bear and Lenten season, dapat may weekly clean up drive within sa jurisdiction effective immediately. Ang mga dapat rilinigan ang mga processional route, drainage, asin removal kan mga obstruction. Sa ngunyan pigsasadulan mga barangay official na puna na ang pagmobilisar sa saindang mga residentes para sa pagtugon digdi sa lakdang nakagadan ni Mayor Jan Trinidad ang mamantinir ang kalinigan sa kapalibutan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, dagdagan tapan bareta sa lado lokal, nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si Angel Mustaza. Angel, good afternoon. Go ahead. Siyam na micro, small and medium enterprises hali sa Bicol Region ang nakatalaan na magpartisipar sa gigibuhon na Sunshine Island Vibe Fest sa Central Park, Kaohsiung, Taiwan. Sigun sa Department of Trade and Industry Bicol, ang siyam na saradit na nagnenegosyo ang nasa lado ng food sector kung saan ibibida ninda ang silang masisiram na produkto, arugan mushroom o mga produkto hali sa mushroom, bottled products para sa sinantulan, laing asin Bicol Express. Kasabay padigdi ang mga veggie chips, pilinat candies asin pastries, cacao-based products asin iba pa. Katakod kini pigi-imbitaran kan DTI Bicol ang mga Pilipinong nasa Taiwan na suportaran sa paagikan pagbakal ng mga produkto ang mga Bicolanong MSMEs na mapartisipar sa aktibidad na bubuksan Marso 6 sa Goda 8 sa Central Park, Kaohsiung. Yung mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Mientras tanto, diretso pa sa bareta, sa mga bareta sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si Joshua Bino.
Joshua, maray na hapon. Go ahead na. Kinigkig, kan probinsya, kan Albay, ang iba pang mga dibisyon sa nagpapadagos na palarong Bicol 2026 matapos na bumungkaras ini sa medal standing. Iyon na ini ang may pinakadakol ngunyan na bilang nin gold kung saan ang dibisyon kan Albay iguana nin 30 na gold, 16 na silver, asin 26 na bronze. Pangadwa na sana sa iya ang Legazpi City na iguanin 27 gold, 21 silver, asin 14 man na bronze medal. Sunod digdi pantulo ang siyudad kang Naga na may 19 gold, 25 silver, asin 21 bronze. Sunod ang Camarines Sur, 14 gold, 14 silver, asin 18 bronze. Sunod naman digdi ang Sorsogon City, 13 gold, 13 silver, asin 7 bronze. Tabaco City, 13 na gold, 7 silver, asin 4 na bronze. Ligao City, 12 gold, 18 silver, 14 bronze. Sorsogon Province, 11 na gold, 14 silver, 20 bronze. And sunod naman na digdi, iyo ang Camarines Norte, 7 gold, 15 silver, 13 bronze. Masbate Province, 7 gold, 6 na silver, asin 5 bronze. Ang sunod, Iriga City, sarong gold, sarong silver, 7 bronze. And ang Masbate City, wara pa nin gold, wara pa nin silver, alagat igwa naman nin sarong bronze medal. Kung matatandaan, kasuod na, Legazpi City ang nanginginot, asin nasa pantulo sana ang probinsya kan na Albay, alagad sa latest result ngunyan kan medal tally, nanginginot na ang division kan Albay, na iuman ang defending champion kan palarong Bicol. Dagdag na bareta, Joshua Bino. Thank you so much, Joshua. Mientras tanto, diretso pakita kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Compadreng Al Armario. Pading Al, marhay na hapon. Please go ahead na. Na bubuhay-buhayan mo niyan ang mga negosyo digdi sa Legazpi dahil kan palarong Bicol. Ang mga saradit na negosyante lalo na nagkikirinabang maray ang mga yaon arani sa billeting areas kan mga atleta dakol ang benta kan mga saradit na negosyante dahil kan mga delegado halipa sa iba-ibang probinsya asin syudades kan Bicol region. Siring man ang mga taga-DepEd minsan may mga magurang pangpagiriba sa mga pasyaran, pagkabanggi, lalo na sa Boulevard, Perming Matawo. Kaya dakol man ang nagkikiranabang na negosyo. Parte ni sa pigamawot kan gobyerno lokal dahil tabang maray sa turismo pati na sa mga negosyo. Al Armario, DCGB. Thank you so much, Compadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, naglangkaw ang tensyon sa Medio Oriente matapos ipahayag kan Estados Unidos de America na halos 2,000 na target na ang tinamaan kaini sa Iran pun kan pag-atake kasabay ang Israel kan Sabado. Sigun sa US Central Command, target kan mga strikes ang mga ballistic missiles asin iba pang armas na po pwedeng gamiton laban sa saindang fuwersa. Mientras tanto, naglansar man ang Iran ng panibagong missile asin drone attacks laban sa Israel kung saan sarong babae sa Tel Aviv ang nalugadan sa nasabing pag-atake. Mientras tanto, sa tao man ka naglangkaw na presyo kang petrolyo, sinabi ni US President Donald Trump na handa ang US Navy na mag-escort sa mga tangke kan petrolyo na maagi sa Strait of Hormuz. Nagkusog ang mga pag-atake sa Iraq matapos tamaan kan airstrike ang sarong base militar na pigagamit nin Iran base group na Kataib Hezbollah kasubagong aga.
Ang base sa Jerf Al-Nazir, kinonsiderar o pikukonsiderar nasaro sa mga panginot na kuta kan grupo asin pirang beses ng tinamaan poon kan pagputok kan tensyon sa Medyo Oriente. Susog sa report, halos 10 armado kadaklan kaini hali sa Kataib Hezbollah ang nagadahan sa man iba-ibang pag-atake sa Iraq poon pakan Sabado. Mientras tanto nakakuan mga security forces nin siyam na rocket asin sarong launch pad na nag-aandam para sa pag-atake sa sarong aeropuerto kung sa inyaon ng mga American advisors. Sigun sa mga otoridad na padagos ang naghampang ang Iraq sa nagtitinding patakot sa seguridad habang naglala ang tensyon sa rehiyon. Iraq ba to or Iran? Iran siguro to ha. Dito sa ating intern, Iran siguro yan ha. Sige. Mientras tanto, nangapudan ang Departamento de Enerhiya sa mga pribadong sektor na magtipid sa paggamit ng petrolyo, kasabay naman ang nagpapadagos na giyera sa Medyo Oriente. Sigun kay DOE Secretary in Interagency Energy Efficiency and Conservation Committee Chairperson Sharon Garin, daipasindan kasiguraduhan kung rin magiging estable o makusog ang supply kan petrolyo dahil sa tensyon sa Medyo Oriente. Kaya ipigbubusol ngunyan kan DOE ang nationwide fuel conservation sa pribadong sektor. Sa ipinaluwas na pahayag kan Departamento de Enerhiya, may listahan ang ahensya ni nagkapirang fuel efficiency and conservation practices na kaipuan ipautob kan government agencies. Kasabay digdi ang regular na preventive maintenance sa mga ludadan, ang pagpapaagi sa standardized vehicle monitoring system asin paggamit ng electric o hybrid na mga lunadan. An advisory para maabot kan gobyerno kaya maabot ang Government Energy Management Program goal na maibaba sa 10% ang konsumo kan petrolyo. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Master Control sa IT, si Jerome Nico Martinez, day maghali, masunod tulos ang Our Mother Perpetual Help Novena. Ako po si Pio Fernandez. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate